non malom prek jama hawara long pinang an RV ke jang penajok langroi langithe langkang luma sonsi thek ponlong la son thot si la khain ko ra phoni lip constituency ke parlo rongasar je kison lekthe arong along Langsomepi alangroi dolong kavedet penapot arnai langso arong doning ko ra troksia aHemtun tum kisung kachetong nang Lasonsi nilip constituency hawaralong kaching thoramo kipa phidu neyadim pulote Langsomepi nokbi teron SGB bapu teron hawarta isilo Lason thotsi Langsomepi alangroi dolong kavedet penajo armai langso arat doning kora troksia aHemtun tum beha bepar gari motor an parta hithikulat kedam kiwang pinang an kisung katura chetong nangdo Lasi Carbing Long Thomas Council kichari tum bangso Langsomepi alangroi dolong kithir thipaphan nanglang ponvek tha Athi pai chik lopenlote school college amta kangpupo lasi lu ke charli ovi kimia tumphan mathara bangso kisungpen nang pajok vek popu ningki thepen chonghong ding lopusi arnai langso arong asar je kison lekthe lapen rongarar tum ningki thepen tovar kachola ini ladak arnai langso lekthe arong Langsomepi kedam tang ningkahini apran dag nilip hawar IMC Popirulong pialang li nang kerap penajok itum penangan ingkan ke tijoy wan dulu stamni peneng ke arvejang o penajok nilitum atuar kedam kiju kasik sakpen itum ini anianta alabangsu atuar pamithege dalo sini tum pan kerap je pansi tuning dilo lapen itum ladak Langsomepi mate anai langso lekherong arat atum kedam kiju lapen sumar kedam kiju stamni kasik sak dulu lah si nito pan ajat pen stamin kerap dia pansi cumi wei Anai langso lekherong tumia por la sop kedam tang ni kan hinga pang ritum kacing hon MEC jadi curong tin kerap pu abang atumi lang tipen pon delo sini tum kedam tiju kecuyor kecolang tum lapen student tum tame ini tum kai don bang pokem ni student tum lapen adon kora toksidu lasin trabjing pen nang hin pen ini tu phana kera mi pasi chumi News report Carbing Long Live